Oĩ peteĩ elefante. Héẽ. Oho jepe oñemosómba la yvyramatavýpe. Sí, sí. Ha peteĩ díape oho aja otopa la tahýi atýra la yvyramatavýpe. Héẽ. Ojagarra la ipýpe ha'e opicha chuégui. Héẽ. Omosarambipaite. Moõpi tahýi tembo ojekoloka. Ha osẽ oho. Héẽ. Ha pe ou la tahýikuéra otopa la desastre la haitýicha. Ha ojapo jey. Ojapo jey. Ha pe ojey la elefante al día siguiente la sombra oike hag̃ua otopa jey la tahýi opu'ãmbaite jeýma. Mba'e la oikóva he'i. Ou jey ã tembo ra'e he'i. Avei. Omosarambipaite jey. Ha péiko ou la tahýikuéra otopa desastre jey ha he'i oñomongeta hikuái ojapo jey reunión. Bueno, jajupíta ko yvyramátare ha japekáta, he'i ha la oúva ombo'e la ñande róga kuéra. Jajepoíta hi'ári, he'i chupe. Tahypyta'ína umi. Sí, ndejarrapaitéva. Ha upéi? Ha péiko ou jey la elefante omaña maña véicha ha otopa jeýma. Okuapytĩ jey ipata la. Huvakuéra. La huvakuéra. Ha upéma ojepoi la tahýi hi'áripe añamegui, ojekarama elefante lómo ári memeténgo. Ojesakudi la elefante ápe ha pépe pe huguái peve itrompa opytévango oity. Ho'apaite ha peteĩ opyta pe ijajúra mbytetépe che ápe ikatu oity upe ha opo la elefante che Ha umi yvýpe oĩ umi ótro tahýi he'i chupe, Ejuvy, ejuvy, he'i chupe.